Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv mus tuaj ua hauj lwm rau ntawm uas lawv lub zos no. Tuaj txog ntawm no no ces kuv hnov tau ib nyuag zaj dab neeg hais mus txog rau ntawm ib tus poj niam uas nws muaj ib tug txiv thiab tiam sis txoj hmoov tsis zoo es yog tus txiv muab tus niam thiab ob tug me nyuam ntxhais no tso cia lawm. Tus txiv nws tuag tau muaj plaub tsib lub hlis no lawm. Yog li ntawd hnov tau tias yam uas lawv ua lub neej los kuj txom nyem heev kawg li no, kuv tuaj ua koob xwm lossis tuaj ua hauj lwm rau teb chaws, kuv tuaj txog ntawm lawv lub zos no kuv ho yam mus thaij saib ib yog zoo li cas. Yog tias pab tau nws qhov twg li cas no los yam uas ho kuv yuav los hais rau tej hlob tej uas neeg ua hauj lwm teb chaws kom lawv pab maj sib pab, pab tau qhov twg no los pab rau thiab. Nej ho nrog kuv mus saib saib lawv ho ua lub neej zoo li cas. Mus rau pem no puas yog? Nws tuag los ntej los, nws tuag los tsawg lub hlis os? Nws poob na. Nim no tshuav ob tug me nyuam yaus thiab poj niam xwb. Nyob pem roob no ces, pem cov paj lab lab pas. Tsis yog lub tom tom no los yog? Os, rau pem no los? Hais piav txog ntawm lawv lub neej no ces tus txiv yog hmoov tsis zoo es yam uas mus ua hauj lwm rau nram uas nroog no ces muaj mob es tsis tau li, lawv xa los txog tsev, twb tau los txog tsev ces poj niam me nyuam twb txuas tsis tau ib lo lus ces rau nws ces nws twb tuag thaum twg lawm. Yog li ntawd ces hnov zaj dab neeg li no kuv xav tias kuv txaus tu siab kawg li hab. Zoo phem los yam uas tuaj txog rau thaj tsam no, yam uas kuv xav tias yuav tsum mus saib es qhov twg pab tau ntawm yus lub ncauj lub lus yus pab tau hais rau luag tej mab sua lossis tej nom tswv lawv pab tau no los yus ho mus hais rau lawv kom lawv pab thiab no. Kuv tuaj saib ib pliag thov peb sawv daws mus saib saib zoo li cas na kwv tij na. Nej nyob tsev los? Tsis cav thiab? Lub tsev no puas yog leev lub os? Ua li thiab. Ces nws ib daim los muaj npeem ua, ces mus ua zog cia li sij hawm ntawd ntawm hauv ob niag paj cawv na ces yeej rau ua hov xwb, peb ib tug tuaj rau los ib lus lug li os. Nws poob yog poob rau nram qhov chaw nws mus ua zug ces los yog nws poob pem tsev no? Nws poob pem tsev no, kuv yog nws los tuaj nram qab nram ua puab li coj nws lug. Twb tsis yog tsis tau nram ub lawm lawv thiaj li coj nws los pem tsev no puas yog? Yog, peb tuaj rau los ib lus lug li coj nws lug ib pliag rau tim tev xwb, kuv peb mus txog tid ib pliag lawv tuaj rau los ib lus lug nws poob hov li. Ces li tuaj pliag xwb ces nws cia ua kiag ua hov li xwb twb tsis paub los. Nws yog muaj pes tsawg xyoo os? Tias nws thiaj nws los 30 xyoo a. Yog nej tus, nej ob tug me nyuam tus hlob muaj pes tsawg xyoo lawm? Tus me nyuam hlub muaj 10 xyoo. Tus hlub 10 xyoo xwb. Tus yau no tsawg xyoo li? Tus yau ntshe los, yog los 7 xyoo los yog los 7 xyoo ntau. Li nim no koj tshuav koj tib leeg koj yug ob tug xwb. Yog koj mas, yog ua khwv hab li yog txom nyem tsawv li yog. Txom nyem mos, txom nyem. Tag kis tub hais cov nyiaj laiv thiab kuv tes li ces, cia xwb yog mej tuaj thov mej es xwb mej zam cov laiv tsi zam, yog mej zam cov laiv los txom nyem luaj hle yug nyaj peb tsi yog tias tais yug yuav txais laub los yog tais tij yog hej, yug li txais laub hej es yog tej yam tes puj ces yus tsi paub lug hej, ces yus mus ua tsi los ntau yam li puab es txom nyem kawg li. Peb txais ntau theem coj lug paam ob tug hej. Koj tias koj tus txiv poob tag nrho koj tus tub poob hab? Tus tub uas tus tij laug tus tub, tus tij laug tus tub xwb yog tsis nej cov cia? Nej ob tug ntxhais yog? lawv ob tug ntxhais xwb. Yog li cov uas nej nyuam qhuav pom tau thiab uas hnov nws tham pem li no ces kuv yog qho kev uas tsis muaj twg xav tau kiag kwv tij na yom. Ua neej nyob ces luag xij hais nyob hnub no tsis paub tag kis. Thaum uas tshuav ib yam li tus niam thiab cov me nyuam tseem yau yau no xwb ces nws tej me nyuam lawv tseem me thiab lawv tseem tsis paub tus qab hau dab tsi, tsis paub tab dab tsi ces lawv tsuas paub txog caij noj ces lawv noj, txog caij pw ces lawv pw, yuav hnav ib daim los yuav ua taij niam xwb. Yog li ntawd kuv pom tau tias qhov no ces ib qho kev kuv txaus tu siab thiab yam uas txaus ntxim hlub kawg thiab tiam sis yus yam uas los yus tib leeg xwb yus yuav ua tsis tau li yus xav thiab. Kuv xav hais tias yam uas ntawm no ces peb yam uas zoo phem los yog peb cov kwv tij peb ntau tsawg peb nyob ua hauj lwm uas yus tus neeg pom dav pom deb zog ces muaj qhov twg yam uas zoo no los yus ho tuaj qhuab qhia rau lawv kom lawv yam uas sib zog ua noj thiab ua noj los raws li uas tej luag tej uas kws qhia es koj ua me ntsis xwb los kuj tau ntau thiab. Yog li ntawd no ces hnub no kuv tuaj ces tuaj ntawm no ces lam muab thaij li no xwb es yam uas kom sawv daws paub tias ntawm peb Hmoob no tseem ua lub neej nyob tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis es ua neej nyob thov sawv daws yuav sib sib hlub thiab. Tus niam tus txiv los txawm muaj dab tsi tsis zoo no los ib tug ua zoo hais ib tug, es tsam muaj tej hnub zoo li tus niam ntxawm no ces thaum ntawd yus xam txog mam lig xwb no. Nim no nej ua teb ib xyoos ntej los sau los pes tsawg nyiaj na? Yog li ntawd tawm plaws nraum zoov ces pom xyoob pom ntoo cua tuaj xyav lam lug li no xwb kwv tij na, thiab uas kwv tij phooj ywg, cov niam cov txiv cov kwv sawv daws na yom, ua neej nyob txom nyem ces ntshe yog li no tiag lauj. Hmo 17 hli, Hmoob lub hli pes tsawg na? Li vaj. Hnov dhau zaj dab neeg uas ntawm tus muam no tas, thaum kuv yuav rov mus tsev, kuv xav twj ywm hais tias ua li cua tuaj lam lug, lub ntuj yuav tsaus kam tiag, ua li lawv peb niam tub no lawv yuav muab nrhiav qhov twg los noj lossis puas muaj kwv tij lawv tuaj pab thiab. Yam li tus noog tsis muaj tus mus nrhiav kab los noj es lawv yuav nyob li cas. Xav mas tu siab kawg li kwv tij na yom, sawv daws nyob zoo.